Hello everybody. Today we'll make a review for your midterms. Revision by chapter 1, sets. What is the set builder notation for? Set builder notation for x equal 2, 4, 6, 8, 10. يلا ساعدوني. Come on guys, help me. Like this. 2n. Like this. مش عم بحكي ال function. 2n هي ال function. هون set builder, it's not the function. Set builder, it's like something like that. X equal n belongs to Z, positive number. Okay, Z. Given that n is even and n between 2 and 10. Okay, this is called set builder. It's not function. Okay, of course, the function will be 2n, of course. But in the sets, we define the set something like this, called set builder. Now, what is the set builder of these numbers or this set? نفس الشيء بس ال n odd و3 ل 15. Okay. N belongs to Z. N is odd. It's not odd. 12 منه odd. Okay. Multiple of 3. N is multiple of 3 and n between 3 and 15. انتبهوا منه odd. 6 منه odd, 12 منه odd. Okay, even. Odd even, odd even. Okay. هيدي multiple of 3. So n belongs to Z, positive number, such that n is multiple of 3 and the boundaries and between 3 and 15. Okay, this is called set builder. Okay, حجيب لكم من الأسئلة السهلة واحد من هاي الأسئلة. Okay, هذا سهل. Okay, another revision. Given x equal a, e, I, o, u, y, and z. Is y is a subset of x? Include. Yes. Is y include بال z بال x, sorry, بال x, y بال x? Yes. Y y y. لأنه all elements of y are in x. Bravo. So yes, since every element of y is an element of x. هيك الجواب بدي اياه بالامتحان. جاي كمان هيك شيء. هول الاسئله السهله، okay؟ This is for easy questions وجايين. هو بجمعوا علامات. Okay؟ بس هيك revision سريع. هلا is y is not belongs to z or not a subset of z? Yes. ايه، لانه مش كل مش element. Not all the elements، يعني بس I و U، A مش موجودة. Okay. Yes, since exist at least one element belongs to Y and not belongs to Z. Okay, at least one element. Above here in this question, for all element, okay, here at least one element belongs to Y and not belongs to Z, so it's true. Okay. Okay. We have X equal ABC. What is the cardinality of X? يلا عم نحلها سوا، انتوا بتحلوها، يلا. What is the cardinality of X? شو يعني cardinality? What is the mean of cardinality? شو يعني كم يعني وحدة كم فيها؟ elements فيه؟ كم وحدة فيها؟ قد إيه فيه تبع elements؟ 3. ايه، كم element؟ كم element فيها؟ كم؟ 3. 3. Okay. We write it like this. Absolute value x, its cardinality in sets. here in sets, okay, equal 3. What is the power set of X? Px. What is the power set of X? Call it Px. Power set. شو هن ال power set لل X؟ X A B C have 2 to the power 3. برافو، 2 power 3 8. شو هن ال 8؟ 2 to the power 3 برافو 8. شو هن ال 8؟ ال A B C. كل شيء فينا نعمله من ال A B C، كل شيء combinations او شيء هيك يعني all combinations, all the combinations plus null ال nothing. Empty. Empty set. Okay, empty set, empty set, A alone, B alone, C alone, then AB, AC, then BC, then ABC. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, you got it? This is called power set of X. X has دكتور تعيدها؟ نعم، فيك تعيدها لو سمحت؟ Okay, ال X هي فيها A B C. Okay, ال X A B C فيها ثلاثة element، فيها ثلاثة element. Power set of X هن كل ال combinations، كل ال combinations بقلب ال set. يعني A مع A لحالها، B مع B لحالها، C مع C. هون A لحالها، B لحالها، C لحالها. برجع A و B، برجع A و C، بيرجع B C، وبيرجع A B C، وبنضيف عليهم empty set. Okay, null او empty set. So بيطلع معنا 2 to the power 3. What is the cardinality of Px? 2 to the power n, 2 to the power 3 8. في عندنا 8 هون، 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, فهمتوها كيف؟ يعني كل ال combinations between elements، عندنا ثلاثة element، كل ال combination 2 to the power 3 بيطلعوا 8. Okay, ال null بيناتهم، ال null بيناتهم، ولا element ولا element، كل element لحاله، كل اثنين مع بعض. Okay, ممنوع يتكرر، ما في شيء يتكرر. Okay, وكله وال set كله. Okay, فال X X هو subset من Px. Okay, ال X A B C هي هون is subset of Px، X نفسه. Okay, this is called power set of X, Px. Okay, all the combinations of elements of X. Okay, any idea? Any question here? Good. Now, fast revision about logic. Logical operator, negation operator, not symbol like this. Conjunction means and, like number 8 in Arabic. Disjunction or, like number 7 in Arabic. Okay. Conditional statement if, one arrow. Biconditional statement, double if, if and only if, bidirectional arrows. Okay, it's XOR. Here هون بيعطينا XOR، هون XOR بيعطي. Okay, exclusive or هو لا sorry، ال bidirection بيعطينا XNOR، هذا بيعطينا XNOR وال XOR. Okay, so we have here revision table for the bit operator or, and XOR. This is or، رقم 7 هي or يلي هي plus. ال or هي مثل plus. Okay, like a plus. We have here the inputs or the two variable x and y, all the combination to the power 2. We have 2 to the power 2 for combinational 0 0 0 1 1 0 1 1. 0 is false, 1 is true. Okay, 0 false, 1 is true. So the combination of x y will be false false, false true, true false, true true. Now or logic or will be number 7 in Arabic, or plus will be ال or will be false only when the two x and y false, others will be true. ال or حيكون بحالة وحدة false لما يكونوا اثنيناتهم false at the same time، else على طول true، على طول true. okay، هذا ال or. ال and عكسها، ال and يلي هي times، يلي هي ضرب، هون times. ال and هي رقم 8 in Arabic، in Arabic number 8. okay، star هون ضرب times، لانك عم تضرب كانك عم تضربهم ببعضهم، 0 ب 0 ضرب 0، 0 ضرب 1 0، 1 times 0 0، 1 1 بيعطينا 1، يعني 1 times 1 بيعطينا 1. okay، okay، you got it? Yes دكتور. okay، XOR. هلا ال XOR، هذا ال XOR symbol، ال XOR هيك. ال XOR لما يكون ال inputs عكس بعض، لما يكون ال inputs عكس بعض بيطلع true، او لما يكون ال inputs مثل بعض false false بيعطينا false، و true true بيعطينا false. او يعني فيك تاخذ طريقتين، او لما يكونوا عكس بعضهم ال inputs X و Y عكس بعض بيعطينا true. okay، هذا ال XOR. فالمثل بعضه بيعطينا false، والعكس بعضهم بيعطينا true. okay okay، في any question here؟ Any question here? Okay. Now bidirectional statement، ال XNOR، called XNOR, it's NOR and XNOR. So bidirectional will be inverse of this, inverse of XOR. XOR give false, true, true, false. XNOR عكسها، true, false, false, true. So bidirectional هي XOR not XOR، يعني XOR bar عكس ال XOR. okay، هي عكس ال XOR. هون bidirectional هي XNOR عكس ال XOR، تعطينا لما يكونوا true true او false false بيعطينا true، ولما يكونوا عكس بعضهم، عكس بعضهم بيعطينا false، عكس ال XOR قبل. okay، عم تسمعوني او عم بقطش الصوت؟ yes دكتور. ماشي okay، هلا قطش شوي بس كان واضح قبل. ايه okay، الانترنت بطيء عندي. okay، now the conditional statement if one arrow. okay، one arrow. علي علوية اجا. okay، one arrow. This is the hard one. This is the hard one. Will give us false when P is true and Q false. The output will be false if P true وال Q false. Else always true. Even false false بيعطينا true. Even هون false مع false بيعطينا true. okay؟ هون Q true بيعطي true. هون ال Q true بتعطي true. هون Q false مع ال P true بيعطينا false. هون Q false مع ال Q false بيعطينا true. فاسهل شيء تحفظوها هيدي، تعطينا false بحاله وحده، ال Q false وال P true. Q false. ايه بس بهالحالة false. okay؟ okay. Now the precedence مين priority اعلى؟ اذا كان عندنا expression مين priority اعلى؟ هي ال parentheses على طول، priority الاعلى parentheses، بعدين ال not، بعدين ال and، بعدين ال or. ال and يعني ال times، okay؟ ال or معناتها plus، وهون ال if، وبعدين ال XNOR bidirectional. okay؟ example هون، what are the truth table of component proposition for the following questions؟ For simplicity we will write. Okay? Not هذا ال symbol حنكتب not. ال and number 8 in Arabic حنعملها star، or number 7 in Arabic حنعملها plus، وال XOR حنخليها XOR. Okay؟ فحنستعمل هول التسميات. كرمال هول ال symbol ات صعب نكتبهم على ال Word او على ال type، okay؟ تعمل insert symbol وتدور عليهم، صعبين. فحنستعمل replace by this، okay؟ Not and or XOR. Now يلا let's solve this. Let's solve this. Yeah. Not x times y arrow implique x plus y. Okay. أول شيء شو بنعمل؟ Not x. بس just a minute, pause. يلا. Okay. دكتور، أول شيء هون ما في parentheses على ال x times y، صح؟ يعني not x عم نعمل أول شيء. يعني ال not لمين تابعة؟ لل x. ال not، انتبهوا ما في parentheses. ال not يعني بس يعني بس لل x. Not x. طيب okay, let's solve it together. Okay, ال x اول شيء بنحط كل ال combination 0 0 0 0 0 1 1 0 1 0 1. Sorry, 1 0 1 1. Okay, 1 0 1 1. هلا هون ال column شو بنكتب؟ Not x. Not x. Not x. Okay, not x. Okay, هيك بدنا نحلها. هيدي بتجيكم بس ما بعرف كيف تكتبوها. ما بعرف كيف تكتبوها. Not x. Not x هي دكتور اذا بتعرف نحن بنعرف كيف بدنا نكتبها. تكتبوها حد بعضهم بال tab اذا بدك تحط space، تكتب x y بلا table، يعني على ورقة بقلب ال Moodle تحط x y space كذا space كذا enter space، تعملها بال tab او space. دكتور بس ما تجيب لنا equation طويلة. مش كثير طويلة، لا ما حتكون طويلة. يعني كرمال الوقت عمل معروف. ايه ما حتكون هيك، يعني اصعب شوي من هيك. يلا not x، شو هي not x؟ يلا 1 1 0 0. Not x هي عكس ال x، 1 1 0 0. خلصنا not x. Okay، نعمل not x times y. هلا كلها، هلا كلها، okay. هلا كلها. Okay, not x times y. Okay, 0 1 0 0. هون not x times y، يعني هيدا ال column مع هيدا ال column. Okay, ال x مع العازل، يعني ال y مع not x عم نعمل times. ال times هي and. And امتى بتكون true؟ 0 1 0 0 لما يكونوا، لما يكون اثنيناتهم true. ايه true، otherwise 1 1. يعني ال and 0 1 0 0 هيدي and ما بتصير true الا لما يكونوا اثنيناتهم true، اللي عندنا اياها ال y true و not x true، else false. False، حتكون zero false. Okay، طيب شو عندنا بعد؟ ال x or y وبعدين كل شيء بتاعت ال condition. يعني هلا بنعمل ال or، بدنا نعمل add new column. Okay، بدنا نزيد column هون اللي هو x plus y. Okay يلا. دكتور طب السؤال اللي مثل هيك كرمال نوفر على حالنا وقت، اذا جبت لنا هو بنصورها على ورق دغري PDF اسرع لنا ساعتها، احسن ما نقعد نكتبها و space. بلال اذا نحن كتبناها وصرنا نعمل space و enter و space و enter مثل شغلتها مثل اللي كانت بال digital system، يمكن بنقدر نلحق نعملها اسرع. PDF بدنا نصير نعمل scan وننقل ومدري شو، بتاخذ وقت. انا برايي اضمن صراحة. لا اذا كتبناها على ورقة احسن وصورنا له اياها مثل ما بدك. بس اذا بدك تعمل ال Moodle بيعمل attach للصورة؟ ايه ايه فيك تعمل attach. ايه هلا بتاكد اذا بيعمل attach للصورة، بس الصورة بلا اسم وبلا ID zero. اذا بتحط صوره بتحط ال ID تك واسمك. اكيد اكيد ماشي. اذا بتعمل صوره بدك تعملها على ورقة بتحط ID تبعك واسمك والتاريخ والتاريخ. Okay، غير هيك صفر ما بشوفه. Okay ليك دكتور، فيك تخلي ال text box وفيك تخلي انه فيها attachment حسب كل واحد شو بده. ساعتها نحن بنشوف اي اسرع لنا. اذا بتزبط على ال Moodle حجربها، حاعملها هيك اكيد اذا بتزبط. ما بعرف اذا بتزبط. ايه اذا عملتوا هيك امتحان قبل مرة؟ ايه في امتحان عملناها هيك. في digital systems وقتها كان فيه part نعبي مثل في عندنا part هيك فاضي بنقدر نكتب عليه text box، وفي كان تحته كمان attachment. كثير منيح اذا بنعمل هيك، بس اخذ كثير وقت بتذكر. هلا اذا بدكم كرمال ال attachment، كرمال ال scan والقصص. ايه انتوا اذا بدكم ايه، ما عشان هيك كل واحد شو ما بده بحط. شباب لحظة شوي، روقوا. فيكم تحطوا space ات اسرع، تحطوا X space Y space not X space و zero space zero، حطوا space بيناتهم. نحن ما حنكون عم نعمل ال end table، مش حيصير بدنا نعمل add column مدري شو، هيدا بس اللي عم ياخذ وقت اكثر شيء. يعني okay طيب X plus Y يعني X or Y، X or Y امتى بتكون false؟ ال or هون بتكون both false. لما تكون false false في false، 0 1 1 else true. okay لهون في سؤال؟ لا وحنسميها هي Z. okay هي حنسميها Z، هي كلها هيدي Z. okay so مين مع مين؟ not x times y، هيدا ال column مع هيدا ال column المفروض كلهم true صح؟ كلهم true. شو بيطلع؟ المفروض كلهم true لانه 1 1 1 1، ولا وحده ال P true و Q false، فكلهم false. ايه كلهم المفروض يكونوا true. okay هيدي P، هيدي P وهيدي Q. ال P ولا ال Q false، في عندنا وحده false مع false هي true، معناتها كلهم true. okay okay وضحت؟ دكتور بس فيك ترجع تعيدها اخر شيء؟ يلا ال Z، ال Z تتذكر هون، نرجع لهون، امتى هيدي false او امتى هيدي true؟ P conditional Q، لما تكون ال Q false وال P true تعطينا false، else true، صح؟ يعني لما تكون ال Q false، ال part اللي هون false، بنفس الوقت ال P true بيعطينا false. بحالتنا هون في عندنا وحده false، okay؟ بحاله false اذا هيدي true تعطينا false، بس false مع false، false مع false عم بيعطي true، false، فهيدي كلها true. okay وضحت؟ وضحت. okay any question here؟ okay question number 2 جاي منهم يا وحده يا اثنين من هول. okay x plus y bidirectional x XOR y. So we have نعم yeah. ما عم بسمعك والله، ما عم بسمع. قد ايه ال midterm؟ قد ايه ال grade لل midterm؟ 30 30 x plus y. okay هون عندنا x plus y، ليه عم تطلع معي هيك؟ x plus y. okay اول شيء ال x بنحط ال combination على طول، بنحط ال combination كله. يعني في اثنين midterm. ما عم بسمعك، شو قلت؟ في اثنين midterm؟ لا لا midterm واحد، ليه اثنين؟ كيف بتقسموا على midterm؟ في assignments وهيك صح؟ ال final على قد ايه؟ انتم ما في lab، ما في lab، sorry sorry sorry، انتم ال course ما في lab، هذا discrete session ما في lab. okay okay ايه بنعمل لكم اثنين midterm، 30 ب 30 وال final 40. ايه خلص دكتور خلي واحد على 60 افضل. ال final على 60 بتسقط. من جد خيرو. ال final على 60 بتسقط، ال final حيجي فيه اسئلة صعبة. لا دكتور midterm على 60. دكتور انت الوحيد اللي بتحطم لنا معنوياتنا، شكرا. عم يحكيك واقعيا، شو بدي اقول لك؟ لا بالعكس قلت لكم حتنجحوا كلكم، بالعكس ليه عم بحطمكم؟ بس انا قلت لهم نسقط. انا ال midterm ما حدا بيذكره شيء. لا لا ما فهمتوا علي، ما فهمتوا علي، حتى ما تنقلوا. okay برجع بعمل لكم raise، ما قلت لكم بعمل لكم raise، بترجع بتزبط علاماتكم، don't worry من ناحية، don't worry من ناحية، بس حتى ما تنقلوا بس. يلا خلينا نحل هيدي. x plus y هي x or امتى بتكون false؟ وقت يكونوا both false. يعني هيدي هيك 1 1 1. ثاني شقفة هي X XOR Y 0 1 1 0. هذه سهلة، يعني هذا question 2 سهل. X XOR Y، امتى ال XOR هو true او امتى same number؟ اذا كان نفس الشيء بيكون false، بيكون false، يعني 0 1 1 0. هون 1 1. في مشكلة هون؟ طيب هلا bidirectional. ال bidirectional شو بتعطينا؟ XNOR. Bidirectional هي XNOR. Bidirectional اذا اثنين نفس الشيء true else false. لما يكونوا مثل بعض true. Okay يلا ننزل لتحت. لما يكونوا هيدي هذا ال column مع هيدا ال column مثل بعض true، فهيدي true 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 false، وهيدي true true false، وهيدي false. Okay هذا ال Z. فمثل بعض تعطينا true، عكس بعض تعطينا false. Okay هذا ال XNOR، هذا ال XNOR. Okay عكس ال XOR. Okay وضحت؟ هذه سهلة، هذه سهلة، هذه سهلة. طيب اخر وحده بعد عنا 8 دقائق، حنعمل الخميس session ثاني. Okay هون x times not y، one directional one arrow x XOR y. هذه condition. نبلش بال not y. طيب عندنا اول شيء نرجع نحطهم بسرعة هولي. Okay في حدا عنده بعد اي شك فيه لهولي او مشي حاله؟ هلا عندنا not y، نعمل not y هون، not y عكس ال Y 0 1 0 0. برجع هلا X ال P، يعني هون هون عم نعمل ال P، هون ال P. Okay شو بيعطينا هون ال P؟ هي 0 0 1 1 0 صح مع ال X. هذا and مع ال X امتى بتكون true؟ على 1 1، على 1 1، غير هيك 1 1 وبعدين false. شوفوا لي صح؟ صح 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 صح. Okay بنعمل row، بنعمل row. يلا وضحت هون شو عم نعمل؟ هلا X XOR Y مثل القبلة 0 1 1 0، مثل القبلة هي ذاتها 0 1 1 0 0 1 1 0. هلا بدنا ناخذ ال Z، هي هيدي ال P، هيدي ال P true كمان، وهيدي ال Q. نطلع فيهم وين في false بال Q، هون وهون، جنبها ما في true، فكلها true، كلها true، ما في true false، ما في true false هون. Okay في false true بيعطينا true، true true بيعطينا true، false false بيعطينا true. Okay دكتور طيب انا دائما عم بتغلط بال Z. ال Z هي ال output تبعها كلها، يعني هي ال flash هون. ماشي لحظة، ال Z حسب ال given هون، اذا conditional مثل هيدي if او biconditional او bidirectional هون، هيدي XNOR، هيدي XNOR. ما تنسى انت هون هيو هون عندك هون هذا ال table، وهيدا biconditional، وهيدا conditional state. Okay هيدي بس بتصير false، ال output هون false لما تكون ال Q false وال P true، غير هيك true. طب كيف بدي اعرفهم اذا هن biconditional او conditional؟ بتشوفهم يا حبيبي من السهم، من السهم. هون شو محطوط، سهم او سهمين؟ هذا سهم. ايه يعني conditional، هيدا biconditional سهمين. سهم، مش منتبه لهم ابدا. لك شو قصتك؟ شو عم بيصير معك؟ Okay ما هي موجودين بالرسمه هون، هيدا conditional، هاي conditional. Okay هذا biconditional، مش. Okay ها هن، هذه هي الفكرة، هذه هي الفكرة. تمام. Okay فهذا ال midterm حنعمله على 30. Okay وبنعمل okay any question here before we continue؟ حنحكي شوية مشان ال midterm. في هون اسئلة؟ لا كله تمام واضح. Okay او stop.